Bismillahirrahmanirrahim. Lanjut eksekusi. Lanjutan yang kemarin ini LG Putra. Nah, isinya mau tak solder dari sini aja. Nah, fuse. Ini IC baru. Ora ketok. IC tipe A6059H. Modelnya aja suwe-suwe, takutnya copot kaki yang bawah. Oke. Wis pokoknya ngono kuwi lah. Fuse nya mau tak pakai R.
Kita coba dulu. Satu koma delapan. Ya, entek bateraiku. Entek baterai nak wedhus kok. Lah. HP-mu, Bu? Enggak. Satu koma delapan ohm. HP ku yang satu